Ang busay man yasok to ito rin itong kahna. Sabo kay dalay serious sana se. Maya nangay kay ragay ang korbuwa. Ang nizi kami apa no? Hay re. Nizi kami apa no? Ang to sa bari zaya ko. Anay. So, dalay marang sa tutor man imo. Kani abo sira cycle kusok aise salam se. Kanya ni mo to nang ya ta mo bud buta kaza buta ki kata. Mo Chandrapur station ni sini to bo khaima. Karote botor karote video sikhai mali ane na je ya kong jo to si thang ma cha. Jota kajak mod jota joto si thangka yas ko jora tin hade bondi ke mathang condition taklai ni puila te tormani tagoli suno khaise o ma yang pura se marabo oh my god Sabo aray ta baji tongo watei hakang ke no angong for bukhatini koekdin belai ke sak hamyang tongmani ani bokhok samani mia doktor naijakha tini sar doktor Merinal Debarma bai gastrologist ngai bitik kabang mama paisa te kabang ma test rok khainani nango tes khainani thango 10,000 ni upor thangnai joto test khaibe ni hingka abono doctor sawa test rok khainai mangkai bisingota mang ya joto saimana na hanai test khaina na na abono miya khaibuli ang bithi sini paito bokha 2000 khai rok nang khana bithi bo belai dam abono tetam khainai kabang ma hamya saya tongbayo bakso jaga bat thangai mano bakso jaga to thang bat thang man ya abo khai ngai tong kha kono merok khata koi ja bai bai di nang bo kisa situation kharab tongo ami sak bai thangse kisa bari ja khai khai panang ekdom serious abo khai hingai tongai man ya abo khai nang kha kuya khoroksa alisa Debarma bu mongoi class 10 no pori tongjanai khai pano botabu pori bo mamli ya belai khai serious khai ngai tongo belai khai mai ti sai mali ya dini abo mana bleeding khai nei khanao dini dara na sahar man kisa nai khai jaba gradi dara no ya sa Sobai man glap hanai ang hne bata makhai manai kabu joto tini lokorok ni khane se te ishwar ni khane se khai pana abo khai belai serious rok hangkang ke tongai man ya thangai je man te sobana ni mo songo belai serious abo khai srai rok pori tongai rok sikli rok sikla rok hangkai belai khanang o sini srai rok student rok hangkai bong ni kisa to kabang ma tong so khai da sabani bagai belai khanang o sabana ang hamia pano hang ta sakbari ya so nei tini lam rekha nai dia ba selama o belai ke tuitori tong kha mo hangkai jirani ya thangma road Kasipur o mau ko bas rok khai belai te research lang o biar ada remat sana tidak ada saja ada cara
Nah, diberi kemakan. Oh, gari kotor, kaget ya baru sehari kelang loh. Wah. Oh, kurang lama. Wait a minute. Oh, kita medical hall tu dah. Và để lấy tổng thuật đó thì có to rom lấy mà giặt mà đi và các bạn biết là hai cái sợi đó có chút cũng anh một chút mà nó một hai thì có to rồi cái nào xích mấy hai cái sợi đó anh ra chút có lấy mà Kung hati man ni hati ta sa plaza ni. hai cái năng bài cóc xả rác là cái này cả hầm cóc sầu cái bà sang này cái nào này bên này apa mana bererong này problem tuh bererong này thấy rồi cái là hát tóc vào bazar apa na Hàn có thấy này mà để ta đi đào tống phải xí được ông hàng ngã của linh này phải ra này vào giật đi rồi hàng có thấy này xí này đó ham bay này quý à tóc thọ bazar này वो जे स्कूल ने बियांग ये सोजा दा थाना देबरा दा फेर नाय स्कूल लालाचा लाया खो स्कूल का नावा स्कूल लाइए रे स्कूल लाई ना या ग्रा हजिता कहा स्कूल लाई को देबरा लामा तंगु न या को सिगा हजे दे ओ yang देबरा फेर या ना देबरा फेर मको उनको आर के नगते पायो ता सोजा फाइनाय मोरा बारी दा न अब मोरा बारी दा Oh, no abadi ya na. Exact location same ya, kan no? Lama koro. Tapi kita back hai, kita thang itu no. Bazar ka na, gang ka na, nisco. Borobo battery kere ni bagai. Net kalau kena battery paine ya tu kaca. Okay, location dah lumayan tu. Lama sekali kabel. Ayo. Oh. Maharan kali. Oh mau nak ses. Muka kelapa saja kerja, kelapa apa lagi? Oh, kelapa bukan hanya malam. Mama. Bah, bisa bung sangka. Mana itu suka? Menang sekolah. Oh, एकदम lama kan asal hendak mau. Alhamdulillah yang mah bagus bopang tulah. Ang bawa asal jora sehaya. Tanya noroga school ni sau ke ba. Tarup kasa bazar kiri je ba. Tok tok bazar. Boros sabuka. Keroko tongo. Bahasa ini ada? Mana? Mana? Finally, phải sốc phải kia, cô ya. Cái lý san ốp lên bên vùng na. Và lý san ốp lên na. Cơ sở thì sao làm mà có rồi thằng cả.
লোকেশন কাম কে মায়া নে বারে আবো হ্যাং খান Karen sekeri bilang kotor bahasa ini ada. Tuh, yang lo senuk kolak boleh. Yang lo senuk kolak ta. Karena lo senuk kolak light kere. Yang apa di? Hah? Có video khai ra da. Khai được trong tabo. Có nóng nhà ta nói đấy mà nó khai ra da. Anh cần nung răng vào không cái nàng bà hết buồn sắp ham mà nó sao? Nung răng nó là gì ta na? lama forma bang kok ta. Nung răng nó là gì hả là? Nghe bắt đầu là gì khai ta tâm khai. Nó là bolo có sử dụng không? Nó rồi. Iman cái mà bằng. Kan ya. Siapa lagi na? Sampai dah. Ayolah, oi mampu. Ngobrol. Ge apa no bo lai sejak mani bagai ang bono direct phone liya video khaili ya te aro bini ama sang bai kok saka te bini kaka bai kok samani bising te bono doctor phone senai hne tabok ang bono aguli bot langai doctor phone gai te sa rohornai abuni bagai sang tabok thanglai senai ta bono tlangai abo haita ge to bobo ko sika thangnani bagai tabok sang thanglai nai ta tam samukha ori de bo bek te ada Idar nama pengarle. buka kaki bini ama Idar nama pengarle. bin dara nama tong bono sahonanya Bono sahori dita. Ini formnya lagi punya dari sudah ada. Yang punya kejitu ya tu bah. bin dara boro tong Ara gagara bono. komalang Kamu nunggu gagara kan? Posto ya dan ke birman tim se birman itu kan. ante ro khungka ba khai ro goi khai jamani ta do phane ba goi khai ro ta srai ro bongni to onek জীবন tong so hai na balai bari khana belai sen bari tong khana nei ka Kahal masih selagi man, pas mang bentuk. ya la se jaro la se lap kare bole kare enggak thangka ka gitu Yang te thanai lama phone de jo abo haike sang tabo ka guli sok paika ro don bosko gana sok paika abo haike tabo gosto bolga nawa sok paika sang tabo obosaka ngon naigina oro khoroksa doctor joyento rai hne khoroksa gynecologist tongo osaka nai nai lagina ta Kamu kayak satu tu, kamu enggak wan satu, kamu wan satu emne kahan tu, bukan muda pun nama. Ini kita kesal dapur mah bukan kesal spesialis ya ta, muka spesialis ta. Hello dada, kau itu sama ya ibu? Kau itu sama ya ibu? তো স্যার এখন যে হোয়াটসঅ্যাপে পাঠাইছে নামটা আর পেমেন্ট করে দিয়েছে তো হ্যাঁ
কালকে হ্যাঁ ও আজকে হইতো না তো আপনি তো বলেননি তো তো আমি তো হোয়াটসঅ্যাপে টেক্সট করছি আপনার রিপ্লাই করছি তো আজকে মানে টাইমটা শেষ নিয়ে কত নাম্বার কালকে ওকে ওকে oro angkat nang naijak na hamani do nogi andoro dang khamo e oro bang khai thangka do oro khai kono khobok kholo ya kono boya kono number bo maya sejak nai bo kure oro bahaino Sanjeev Debor monhene kolokse surgery tongo oro bahaino kebo phone kare ang salo bo phai thangka ang kai tabu bo bisingo habai naikha kebo phone kare nge oro bo angala khaba haida nge seng tabu thanglai sinai Dr. Ochinto Debna team sagoro seng thanglai sinai ta nge abo haikena seng Dr. Ochinto Debna neuro sok paikya te bono tabu bisingo phonogri tongo tei jo to orono phonok bai sinai nai ang khao songoi orono bono phonogoi tongkha ta eko nge doctor ok jo to phonok bai ang bono tesa ton serai nai ta nge abo haike haina hai tini sok paika shokobar ni dino seng phonok mani nge tini nge bini sonography test rok tongo sonography khaijak nai aboni bagai tini phonko sang ang phaika nokni to koi mosoi tini tabok bongni kameo sok paika abo haike tabuk bono tlangai aro sonogori phirok khlai Dr. Tamosa aboni bagai ang tabuk bongnogo thangai tongo bono bongnogo thangai tabuk ang aguli bono tlang thangjak ha kisa laijak tin khata ho sujor ha mai masaya sonography khana Không cho gia đình đi thay mà nè. no Thì khi mang nằng ngân. tôi tama nangan Rồi. ha Cái số không lên. sonography de Để cái đam đi đâu. solo sorongan Cô thì đàn bà nó có mang cái. Abo cũng nó cũng là ở cái phòng đấy rồi. Abo số nó mang nó. Abo ra đây. na wa abo full jeb bo hogrok ka ba dam na nai ngai tola ni simi rok ka ba solo sodro sok ni saman aro sujak pang Hablia. ha habli ato te ta hancha Dia kisah lele. lei si tong kha ata wa se time re jak tang ki sa lei thang ata Slap nó nằng ngô. Mà tóm là hay là sụt xuống. no Talan baru. te ma khoi sab sak ku ko Vậy. Mà nãy đi. Anh này slap nó nào không có. hade ta bu da la si jak tong ko ta bu na ta ani ne ham na sa na ne ba se la si tam khana ka de thang ka ki do haina hai agli phai shop pai ja bulai kha sang tabo buddha mandir shop pai ka sang tabo Dr. Ochinto Debna nero taisa thangnai tini hingai sonography khai rinai bono hingai usakango hingai thini sample ok narakjak thai test rok khainani tini aborok hingai to report manana tini to sonography khai ke to tini to manlak report dok to salnai saltam to nangnai abo haita hingai sang tabo thanglai tongo thangai aro thangai tamam nai naigra
खुश खलो या खनाले ini hai sokai jak doktor Cinta Kumar Deepnath tini hingga sonography bed mani sakang sang thaileka tini hingga hai koyama tu thaileka sonography kus khula ya kan sama nasing leka uma belai satungka belai hambai belai khawa tong thok mungmano tabuk na ang kukoi alisana Pongo doctor Talangai sonography khai jo to khai tabuk no bunang nogo tun sai kabo tabuk ang aguli haina hoite sa thang tongo belai khaw tong thogo abo haike samong ka ham klaiman ka hanke o sakango bono talang mani norok buskang ni video no khana nge bokisa video nokjakna ni lasio abo khai nei bonang phonokliya norok bo nogoi mangla kha bo sajama ba lasi jak mani bagai ang video bini buskang rogo khailia abono paithago belai tongthogo aba hike samong khlaiman mani bagai tei ang abono surinai bini bagai bo hamton tei bono ang je mansak ani rangbaino phonoka Dr. Cinta Deepnath bai phonoka belai doctor kahamno senior doctor Hingga bini abo hingga main problem beri rokni problem abo haita beri rokni problem hingga beri rok to sai mana mens ni ti kisa problem abo hai bleeding go thaklaya abo haita hingga tabuk belai samasya abo no bongni nukhong rok bo sukthaya belai tangai salai jaknai buma songbo tabuk ang reifuro bo buma song nogo korei geja samongo thanglajak ge bini dara bai malaikha bini dara songbo kono khaijaya labarok rai salaijao abo haita ge sarai to belai kaham class 10 jora pori tongmani pori manjalia abo haingai 21-22 বছর jasika borai basa abono nai naikhai belai khairok ma sincha hanai no ang jai mansak saisongno sobakha tei Puilani simi paithak jora ang no sobanai na ang khaw songkha jehetu bo video nokjagiaba keboni soba mongman glak nge tumong no norok sobanani musung tongkhai norok bo sobai mano bini treatment to paya khos next Friday wa bini report sonography report phonogai bini joto report phonogai afro doctor okta musa abo nainani paithak tongkho aboni olo BTCT tei kabangma nangkhai treatment khlaina nangkhai tongkho kabangma samong treatment tongkho aboni bagai tei bo nangkho aba haita inke bo nukjakna mo sungjagya nai angasak bono direct phonokli ani thangmani phaimani obosimi angrok bai video share khlaika abonota inke jotono hambai video nai tongmani bagai je phan tongsak sobanai norok ani bagai suri jari kisa ang jate saka ham tongnate asakno jotono hambai hain hai malai nai next video